biarkan dulu. Jangan lupa di subscribe channel berpetualang kawannya, supaya kita makin rajin mengupload video kawan ya. Ini tempat lokasi baru kawan, kita try mancing di sini kawan ya. Kita guna umpan cacing saja nih kawan. Oke, kita pasang dulu kamera kawan. Oke kawan, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Oke, lagi kawan, kita mulai lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita main pancing tuh kawan. Masih lagi dimakan sama dia kawan. Kena kawan, kena kawan, kena dia kawan. Bismillah. Lumayan. Besar kawan. Kenapa nih? Kamila nih kawan. Kamila nih, besar. Buang lagi. Bismillah. Oke. Woi, langsung lagi dimakan kawan. Langsung lagi dimakan kawan. Oke, terus. Aduh, enggak kena kawan. Woi, langsung lagi kawan. Baru jatuh sudah dihantam lagi sama dia tuh. Yang satunya ada kerjakannya kawan. Satu saja dia mau makan nih. Oke, kita lagi biar dulu. Dia telan. Pindah dulu kawan, berhubung satu ekor saja di sini kawan kita dapat, kita pindah lagi kawan di sana kawan, kita pindah di sana. Oke kawan, kita pindah sudah kawan di sini kawan, lokasi dia kawan. Sini tempatnya kawan. Kasih kendor, ayo makan. Terus. Kena. Aduh, tidak kena kawan. Makan lagi dia kawan. Makan. Sedap tuh, sedap. Nah, langsung dua-dua lagi dimakan tuh kawan. Segar nih kawan. Ayo.
Kena dia kawan. Ini dia kawan. Oh, gila. Oke kawan. Ini ikannya kawan. Gemuk-gemuk ikannya kawan. Gemuk-gemuk. Aduh kawan. Gila tenggelam oh. Woi rakus ikannya oh. Rakus ikannya oh. Terus makan terus. Ikan terus. Ayo. Oke, ada sudah lagi. Perhatikan pelampung kawan, perhatikan pelampung. Perhatikan pelampung dia kawan. Oke. Aduh, tidak kena kawan. Gila pelampungnya. Tenggelam nih buatnya. Kawan, try terus makan terus. Ayo terus buat angin kawan. Terus oh tidak kena kawan. Yes. Kena lagi kawan. Aduh, kena lagi oh. Siapa nih makan ganti mata kail kayaknya ini kawan. Tenggelam sudah kawan. Waduh, lambat aku kawan. Lambat. Nah, masih lagi. Tuh, tenggelam sudah tadi ya. Habis umpan ini kawan.
Masih ada kawan. Ada mata kecil bang. Ada mata kecil bagus ini. Tenggelam. Tenggelam. Makan lagi. Iya, makan lagi. Malu-malu terus. Jangan kawan. Nah, tenggelam. Aduh, lambat aku. Aduh. Makan terus. Kuat dia makan kawan, tapi ikannya nggak naik-naik. Ayo. Aduh, udah kenal. Nah, langsung. Dua lagi tuh kena makan. Manalah kamu makan duluan. Oh ya, makan. Bingung mana mau ditarik nih kawan. Kena sudah ada kawan. Oh, ini dia. Ayo, makan lagi.
Besar kawan. Besar. Ternyata kecil. Kecil. Tenggelam. Lagi kawan. Aduh, lepas. Astaga. Lepas dia kawan. Makan lagi tuh kawan sana. Biar dia sampai tenggelam. Oh, tenggelam. Makan lagi di sana tuh. Lagi di atas tenggelam. Enak kawan. Langsung lagi dimakan kawan. Baru buang. Langsung. Makan lagi kawan. Enak ya kawan. Oh, ini lumayan nih kawan. Oh, ini lah. Oh, ini ikan nila kawan. Ini ikan ya kawan. Oke. Makan lagi kawan. Biar makan. Oke, terus. Lambat bagi narik ya. Enak lagi kawan. Wah, gila nih. Mantap kawan ikannya.
Ay, makan lagi sana kawan. Buang dimakan kawan. Panas ikan ini kawan. Gelap kawan. Ini kawan. Oke. Langsung kawan. Langsung. Mau pulang kita kawan ya. Hajar terus. Tenggelam sudah. Ini kawan. Mantap ikannya kawan. Ganas dia kawan, mau malam sudah ini. Langsung kawan. Langsung dimakan. Ganas betul. Langsung dimakan kawan. Biarkan dulu. Ini kawan. Oke. Gila, ganas ikannya mau malam kawan. Ganas dia kawan mau malam. Lagi. Terus. Ganas ikannya nih kawan, mau malam. Ganas betul dia. Langsung lagi dimakan tuh kawan. Ganas dia nih kalau mau malam sudah nih. Baru buang langsung disambar. Baru buang nih kawan. Ayo terus. Tidak kena kawan. Ganas ini kan. Ganas, makan lagi satu kawan. Aduh, sangkut. Besar kawan. Merah dia kawan. Nah besar dia kawan. Ganas dia kawan malam.
Masih lagi kawan, masih mau makan, masih ada lagi itu. Oke, masih biar dulu dia makan lagi kawan. Ah. Ayo, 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 ayo. Kena lagi deh kawan. Wow, oh, mantap kawan. Oke, detik-detik mau pulang nih kawan. Oke kawan, kita pulang sudah nih kawan. Jangan lupa di subscribe kawan ah.